Sing Teron, nai along chetongpon Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai atum, MAC akehai atum, pen ilitum along Karbi akhei arecho akehai Longsing Ronghang, pente Habe Haren Pinpomar akehai atum, pen sorkari agaonbura lapen rong asar rup asar lapen anpar ilitum along nangchetongdun kikhitang EM abarim, MAC abarim akehai atum, pen Karbi Anglong Deputy President an aphan sitame labangso aluthui pi keronjedetji aphansi choningrilo. Puthot. Keduk abangphu atum aphan, inglong aso atum aphan, ST atum aphan patta kejoi pen piponji, laso asai angdeng pen pini kechengsi asai angdeng along, laso amen abang ke lake po kave ke. Lasi nelitum target abang ke Amri lapen Rongkhang nangrumpet pen lake si sose nelitum bithom dak kethik ponlo. Anuttin ta long-etji lapen ke chiri phone ke labang ke nang premium ta pinanglo, tangka poisa pinanglo. Lasi pini dak ke bang atum abangphu atum aphan ke dak amen pakpon-etlo. Lasi latum aphan ke pini inglong aso atum aphan an ke nangtonsi longle kejoi pen, longle patta kejoi pen, ultima kemang laso asai angdeng pensi dak longle patta kejoi ke kipi pajirpo. Pini lapen bang sir la keche kebe aso atum aphan piponji ma sir, non-tribal aso atum aphan bang? Non-tribal aphan thanelo ke. 1952 aphrang District Council sengsi aphrang itum longle ako United Mikir Hills and Cachar Hill District. Laso sengsi aphrang atum kevang atum aphan ke halatum ke longji. Ete kechengsi United Mikir Hills and Cachar District ke ilitum ke chairman ta CS Bose chomang amonit. Lapen ke deputy chairman ta halaso ke Jonathan Pathak, Assamese amonit. Lasi halatum aphrang pen kedo, ye District Council longle aphrang pen kedo atum aphan ke lake longji seta non aphi laso aphi kevang atum aphan ke pipe pusi pini openly ta ningjelo, Assamese alam pen ta ningjelo, lapen Arleng alam pen ta ningjeponlo, lasi labang ke pipe ke pijir abang ke. Lapen la chiri pho abang pen akepar atum aphan pipelo ma sir la? Lake piji. Halatum aphan piji, halatum aphan ke la jitu niki Karbi Anglong Autonomous Council pen kethik pon do, pini amat abang ke. Ya, patta abang ke. Ante sir la dak Karbi Langpi Dam along abang land compensation kelongle atum do-olang labangso aputhak. Lake longle atum do pulote, alongle patta do pulote nangpilo. Neliphan complain tokje pen nangpilo. Neli halaso kapilong iphan neli pon. Kedamtang apor sitame pipo pu amat non anta kali pipedet neliphan sir. Tokjir pen nangpilo. Lam ke lena do evidence do pulote, patta dolo pulote, alongle patta do longle pulote neliphan tokjir pen neliphan nangpilo, neli nangpilo neliphan. Tangte sir, la sit and demonstration pu kachesong atum along Tuliram sir go back, Amarsing Tisso go back, labangso aputhak nangli pipen lo puji. Alangtum aphan kachesong ke ning oi-e. Chesonglo. Alangtum aphan mesenlo, laso asai angdeng ke. Seta Karbi chingrum nangji pulote, non nangtum ta dak Arleng angse, Karbi angse. Te nangtum aphan si go back puronglo te nangtum ning oi-e ma. Anke Team Karbi Anglong kejapon thekthedet seta neliphan asi arpu nangpi. Lapen MP aphan ta nelitum chedan sir pensi nelitum dak ke MP non aphong abang ke Amarsing Tisso aphansi nelitum ticket pi pen ongdung a-vote pi haidon lakh isi ra phlikra, suri phlikra kethom. Aphrang abarim MP ta cherapdun mane klong pensi. Chekroi pensi. Ke Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back pulote lake masi chechak. Alangtum kamatha ko pine dolang ma, pine dolang ma pu lake chinidetlo. Seta alanglitum kachesong abang ke neli ning oi-e, alangtum aphan choro. Seta kachesong amen pen, mane aphan jongsi go back, mane aphan jongsi boycott nangji, Mane aphan jongsi dak abangke, dak pen go back mane Karbi Anglong an dolonglelo. Lason abangke, laso asai angdeng abangke, Team Karbi Anglong ahin abangke nang kroikre. Tangte sir, Sarthe Phangcho alongle eviction. Lake eviction prabin pen klempo. Itum klembom asai angdeng mo heta neli ningje ponlo. Ke men men ke darasa ke thil tum force nang nangji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke dak SP aphan ta tokelo, DC aphan ta tokelo, latum jongsi force nangpilo pulote lo ke eviction lo, lapen ke eviction pu pu bang dak pon pen alangtum ke hormu pin dire cheroi ponbomlo pusi arjulo. SP nangthan ateng ke.